Okey, sekarang kita ingin terus bersama dengan anda untuk kita membawakan lebih banyak perkembangan ataupun satu lagi perkongsian berkenaan dengan apa yang sedang berlaku pada ketika ini, iaitu kita menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan dan masuki hari yang ke-6 Ramadan pada hari ini. Kita ingin berbicara mengenai makbulnya doa pada bulan Ramadan ini. Jadi telah pun berada bersama kita di FB Live untuk berkongsi dengan kita adalah Ustaz Jafri Abu Bakar. Assalamualaikum, selamat pagi Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ya, Ustaz, yang pertamanya terima kasih kerana sudi bersama dengan kami. Harap Ustaz sihat ya. Alhamdulillah, sentiasa bersedia Ya. dengan MHI ini. Betul. Itu yang pertamanya. Terima kasih kerana sudi berkongsi pengajaran pada kami lah setiap hari, ada saja pelbagai topik menarik. Saya saksikan Ustaz berbudi pada tanah tu topiknya. Sangat menarik tengok Ustaz berkebun. Okey Ustaz. Berkebun. Kita nak teruskan mungkin dengan perkongsian yang pertama secara pembuka bicara. Bulan Ramadan ini bulan penuh keberkatan yang paling ditunggu-tunggu oleh umat Islam terutamanya. Betul. Makbulnya doa pada bulan ini. Apa simbolik dan sinonimnya bulan Ramadan dan makbulnya doa ni Ustaz? Silakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton MHI sekalian. Bulan Ramadan ni Allah bagi satu keistimewaan. Antara keistimewaan yang Allah berikan dalam bulan Ramadan ialah bulan yang disebut sebagai bulan yang makbulnya doa. Bulan yang Allah berikan kepada kita kelebihan-kelebihan dalam kita berdoa kepada Allah SWT. Dan kenapa kita perlu berdoa? Yang pertamanya ialah disebabkan oleh kehendak dan keperluan kita sendiri. Bila kita memerlukan sesuatu benda, kita akan meminta. Dan tidak ada tempat sebagai tempat yang paling indah dan paling baik untuk kita minta, melainkan daripada Allah Sang Pencipta kita sendiri. Yang keduanya, salli ala sayyidina Muhammad, kenapa kita perlu berdoa kepada Allah? Kerana dia sifat seorang hamba. Bila kita meletakkan diri kita sebagai seorang hamba, maka tidak ada tempat yang paling yang lebih baik untuk kita minta melainkan kepada Tuhan yang Maha Pemberi. Yang ketiganya, kenapa kita perlu minta, kita berdoa kepada Allah? Dia merupakan perintah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana yang Allah menyebutkan dalam surah Al-Ghafir ayat ke-60, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepada aku, nescaya aku akan perkenankan untuk kamu. Dan yang keempat, yang berikutnya, yang kelima ialah salli ala sayyidina Muhammad, kita berdoa kepada Allah sebagai pintu rahmat dan kasih sayang Allah kepada kita. Sebagaimana Nabi SAW menyebutkan doa itu adalah anak kunci kepada pintu rahmat. Hadis riwayat daripada Aidalami. Maka subhanallah, setiap hari dalam kehidupan kita ada saja perkara yang kita harapkan dalam kehidupan. Kita harap anak-anak yang soleh, kita harap kalau kita ada sakit, kita harap supaya Allah sembuhkan penyakit kita. Kita harap supaya rezeki kita dimurahkan oleh Allah. Sama ada pengharapan dunia maupun pengharapan akhirat. Kita sangat-sangat memerlukan kepada salli ala sayyidina Muhammad termakbulnya semua permintaan-permintaan dalam kehidupan kita. Maka tidak ada lain yang perlu kita lakukan ialah dengan kita melainkan dengan kita mengangkat tangan lalu berdoa kepada Allah. Dan paling cantik ialah kita menggunakan waktu-waktu makbul doa dalam kehidupan kita, iaitulah di antaranya ialah bulan Ramadan ini. Jadi perbanyakkan berdoa dalam bulan Ramadan, mudah-mudahan Allah memandang, Allah mengabulkan doa-doa kita bersempena dengan waktu makbul doa yang namanya bulan Ramadan. InsyaAllah. Ya, saya sangat menarik kerana Ustaz bercerita mengenai waktu makbulnya doa adalah pada bulan Ramadan ini, bulan penuh keberkatan. Tapi waktu yang kalau boleh kita katakan yang spesifik Ustaz untuk kita berdoa sepanjang bulan Ramadan ini? Ya, Masya Allah, Ustaz Syamad ni saya nak menyampaikan dan saya harap para penonton sekalian mengambil peluang waktu-waktu mustajab doa dalam bulan Ramadan ini untuk kita sungguh-sungguh berdoa kepada Allah. Yang pertamanya, subhanallah, kata Allahumma salli ala sayyidina ulama menyusun waktu-waktu makbul doa ketika kita bersepanjang bulan Ramadan. Yang pertamanya ialah pada ketika waktu sahur. Okey. Ya, salli ala sayyidina Muhammad. Sebagaimana Allah menyebutkan dalam Quran, wabil ashari hum yastaghfirun, surah Az-Zariyat ayat 18. Ketika waktu sahur itu mereka berdoa memohon keampunan. Jadi tuan-tuan, manfaatkan waktu ini sebaiknya. Bangun sedikit awal untuk kita solat 2 rakaat tahajud, kemudian angkat tanganlah berdoa. Dan ketika kita berada di hadapan makanan bersama dengan anak-anak keluarga kita tu, angkat tanganlah berdoa kepada Allah. Berdoa sungguh-sungguh apa yang ada dalam hati kita. Disaksikan oleh anak-anak kita. Diaminkan oleh anak dan isteri kita, keluarga kita. Ya Allah, berilah kebaikan kepada keluarga kami, ya Allah. Ya Allah, berilah sejahtera kepada keluarga kami, ya Allah. Jauhlah musibah, bala bencana daripada keluarga kami, ya Allah. Manfaatkan waktu sahur itu sebaiknya. Yang keduanya, waktu mana? Waktu kita berpuasa sepanjang hari itu. Sebagaimana Nabi SAW menyebutkan dalam hadis yang mafhumnya, riwayat Imam Tirmizi, ada 3 golongan yang doa mereka tidak akan ditolak.
Yang pertamanya, orang yang berpuasa sehingga dia berbuka. Yang kedua, imamul adil, imam-imam yang adil. Dan yang ketiga, doa orang yang dizalimi. Jadi sepanjang kita berpuasa, sallallahu alaihi Muhammad, sepanjang waktu itulah doa kita sedang dipandang dan tidak ada hijab di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, waktu mana? Ini pun waktu paling special. Yang saya minta sungguh-sungguh, manfaatkan waktu ni sebaiknya. Waktu mana? Kata Nabi SAW, sesungguhnya orang yang berpuasa memiliki waktu yang tidak tertolak doanya, iaitu ketika berbuka puasa. Hadir riwayat Ibnu Majah. Saya nak minta tuan-tuan sekalian manfaatkan waktu ni sebaiknya. Waktu mana? Waktu berbuka puasa. Jangan sia-siakan waktu ni. Kita selalu tuan-tuan ambil makanan, anak-anak kita makan depan TV, dan suami kita buka puasa dekat luar rumah. Isteri pula buka puasa celah peti ais menangis sebagainya sebab tak boleh balik raya. Tuan-tuan, ruginya waktu tu bila kita tak manfaatkan sebaiknya dengan keluarga kita. Ambil waktu 15 minit sebelum daripada sallallahu alaihi Muhammad, 10 minit ke sebelum daripada berbuka puasa, duduk di hadapan hidangan tu, ayah ni ambil peranan, ya Allah, tolonglah ya Allah, berilah ya Allah kebaikan kepada keluarga kami ya Allah. Sebut nama anak kita seorang-seorang itu, sentuh hati mereka dengan doa-doa kita. Waktu makbul doa. Dan manfaatkan waktu itu sebaiknya. Saya sangat rasa macam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sedih bila apa? Bila waktu ni kita tak manfaatkan sebaiknya untuk kita sungguh-sungguh berdoa kepada Allah. Sedangkan kita punya banyak hajat dalam kehidupan kita untuk Allah makbulkan. Itu di antara waktulah, ada waktu-waktu yang lain lagi. Betul. Bersahur sepanjang berpuasa dan juga sewaktu berbuka, Ustaz. Betul. Tapi menariknya, Ustaz, sebab kita ni perlu ada adabnya di dalam berdoa. Ya, betul. Kadang-kadang bila kita nak berdoa tu, anak pula main kat depan tu mengganggu khusyuk kita nak berdoa tu, Ustaz. Apa adab dan syaratnya? Ialah kalau kita ingin berdepan dengan Pencipta, meminta sesuatu pula tu, Ustaz. Syarat-syarat ataupun adab untuk doa ini dimakbulkan. Baik, Allah SWT ada begitu, ada adab lah, betul disebutkan sallallahu alaihi Muhammad. Bila kita nak berdoa ni, masya-Allah, Ustaz Syamad, yang pertamanya antara adabnya tuan-tuan ialah kita duduk dalam keadaan khusyuk. Dan kita ikhlaskan doa kita itu semata-mata kerana Allah. Dan relatekan setiap apa yang kita minta itu dengan akhirat. Sallallahu alaihi Muhammad. Ya Allah, jadikanlah anak aku ni Allah anak yang saleh. Ya Allah, andai kau berikan murahkanlah rezeki kepada keluarga kami ya Allah supaya kami dapat berzakat, kami dapat membantu orang yang susah dan sebagainya. Sallallahu alaihi Muhammad. Yang keduanya, adab bila kita berdoa ialah di antaranya ialah kita menghadap kiblat. Yang ketiga ialah mengangkat tangan ketika kita berdoa dengan sungguh-sungguh. Sallallahu alaihi Wasallam, dua tapak tangan kita ni menghadap ke arah kiblat. Yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua tapak tangan menghadap ke langit yang pertamanya, yang keduanya ialah dua tapak tangan menghadap ke arah muka. Ada yang tutup mulut macam tu. Ada yang letak tapak tangan di atas lutut. Itu nampak sangat macam tak bersungguhnya kita dalam berdoa. Angkat tangan ni menunjukkan kesungguhan. Ya Allah, berilah ya Allah. Kalau macam kita jumpa orang miskin kan, ya, tolonglah sikit, tolonglah bagi saya sedekah sikit. Nanti satu tangan lagi pun letak kat pinggang tu, rasa macam tak nak bagi kita tu. Tapi kalau dia begini, tolonglah sikit. Jadi subhanallah, Ustaz Syamad, menunjukkan kesungguhan kita bila kita berdoa dengan kita menadah tangan kita ni, sama ada ke langit ataupun ke wajah kita. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina, di antara adabnya lagi bila kita berdoa ni ialah kita ulang-ulang sebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Razzaq bila kita minta rezeki sebagainya, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Latif bila kita nak minta supaya dilembutkan hati-hati kita, lembutkan hati anak-anak kita sebagainya. Allahumma salli ala sayyidina. Kita berdoa kepada Allah dengan mengulang-ulang sebut-sebut nama-nama Allah Subhanahu taala. Lagi kita berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita berdoa. Bila seorang lelaki dia berdoa pada Allah di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berdoa yang bersungguh-sungguh, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, kamu ni gelojoh, kamu ni telang kabut. Bila kamu berdoa kepada Allah, pujilah Allah, sebut nama, berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu berdoalah sesuka kamu. Jadi di antara adab kita bila kita berdoa ialah kita mengucapkan alhamdulillah, dan lalu kita berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian kita berdoalah. Kemudian yang berikutnya ialah fahami doa yang nak kita minta. Ini di antaranya. Kadang-kadang tak salah untuk kita berdoa dalam bahasa yang kita faham, bahasa Melayu sendiri kan. Kadang dia berdoa dalam bahasa Arab tapi dia sendiri pun tak faham apa yang dia minta. Tapi yang paling afdal ialah kita menggunakan bahasa atau menggunakan ayat yang disebutkan dalam Al-Quran atau disebutkan oleh hadis Nabi SAW. Itu yang paling afdal.
Tapi tak salah untuk kita meluahkan apa yang ada dalam isi hati kita secara bahasa yang kita memahami. Ya. Dan anak-anak kita faham dan keluarga kita faham. Manfaatkan waktu sebaiknya dalam bulan Ramadan ini untuk kita berdoa bersungguh-sungguh. Luahkan apa yang ada dalam hati kita. Susun ayat-ayat. Ulang-ulang doa tersebut. Allah tak pernah jemu untuk mendengar doa kita. Bahkan Nabi SAW pernah menyebutkan Allah malu bila seorang hamba dia mengangkat tangan berdoa kepadanya lalu tidak dimakbulkan. Ya. Maka tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad, kebanyakan berdoa kita dalam bulan Ramadan ini, luahkan apa yang ada dalam hati kita. Minta sungguh-sungguh kepada Allah. Mudah-mudahan insya-Allah Allah akan kurniakan dan berikan yang terbaik untuk kita insya-Allah. InsyaAllah. Ustaz Jafri, terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama kami. Sama-sama. Saya minat dengan apa yang disampaikan supaya kita bersungguh-sungguh menadah tangan terlebih dahulu dan kita perlu jangan tergesa-gesa kan, sebab kadang-kadang dalam fikiran dah fikir yang dunia sampai kita terlupa yang kita sedang menghadap pencipta. Okey Ustaz, terima kasih banyak. Teruskan berkongsi dengan kami perkongsian-perkongsian menarik dengan video-video ringkas yang Ustaz kongsikan. Terima kasih banyak-banyak kan sudi bersama kami sekali lagi. Assalamualaikum, selamat berpuasa. Itu dia Ustaz Jafri Abu Bakar, pendakwah yang turut bersama kita berkongsi berkenaan dengan makbulnya doa.